the afternoon of January the 1st. Then there'll be a live stream talk by Luang Por Sumedho. So even though people can't visit and receive blessings in terms of having a string tied on their wrist, at least you can receive the blessings of Dhamma teaching and Dhamma reflections from Luang Por Sumedho. So again, there'll be a link on the website. If people are interested, you can click on that, and then 2:30 in the afternoon on New Year's Day, then Luang Por Sumedho will be offering a Dhamma teaching. So please do make use of that if you wish. It's the best we can do considering the state of the pandemic at the moment. As people are very well aware, the numbers of infections are rising. It's up to, I think, about 120,000 new cases per day. It's about 3 times as many as 2 weeks ago. And so the cases are climbing. Not quite so many hospitalizations or deaths from the illness, but still infection rates are very, very high. So we have to do what we can to maintain the protection for the community and to look after everyone's health as best we can. So these are what we have planned for the new year. So please do put those things in your calendar for December 31st and January 1st. Then we begin our winter retreat time evening of January the 3rd, but then people are still welcome to come and visit during the days to come and bring offerings, or just to spend a quiet time here in the temple in the middle part of the day. These days the monastery is open from 10 in the morning till 2 in the afternoon, so we like to offer the use of the temple as a quiet meditation space during that time. Also, we've moved the library into a new building, but the old library is now a place for people to gather. It's like a hospitality room, a place for people. You say after the Anumodhana is finished, if you don't want to be here in the temple, you want some food to share with each other, or you want to have sit and have a conversation, then the old library is now the place to gather. That's been set up as a warm, comfortable place for people to meet. And so please do make your way there after the Anumodhana is done if you don't wish to practice meditation here in the temple. So we will begin our usual Sunday morning ceremonies now with the Paritta Chanting. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
นังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิโอจะกุมารโมหัมมลาภกะโนสามังวะโบโดสุขโตวิมุตโตมาราสภาสะวินิโมชยันโตภาเปสิเขมะจนทังเวนัยยังบุตังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนะตังจวินัยกัญจตังเดชะสะเอจยสิริโหตุสัพพะทารายาชาวินาสเมนตุธัมโมดะโจโยวิยตัสสะสาธุทาเสสิโลกะสวิสุทธิมังกัญญิยานิโคทะมะกรัสสดาริสาดาวะสันติการุสุชินโนธัมมังวรังทังศิรสานามามิโมหะปันดาลังอุปสัมดดาหังตันเดชะสาเตจายสิริโหตุสัพพันตรายาชาวิสเมนตุสัพธัมมเสนาสุกตะนุโกโยโลกัสสปะปุปักขิเลสัญเจตาสันโตสัยทินิโยจะโคจะสวากาตธัมมังวิดิตาคารติสังฆังวรันตังศิรสะนามามิพุทธานุโมทังสัมมาลาดิเตงทันเดชะสะจายสิริโหตุสัพพันตรายาชาวินสเมนตุอาเสวนาชบาลานังบัตติตานังจะเสวนาปูชาชัมปูจนียานังเอตมังกลมุตตมังปฏิรูปันเดสวาโสชภูเบชักขตปุญญาตาอาตสัมมาปาริดิจเหตามังกลมุตตมังบาหุสาจันจสีปัญจวินัยชัสสิกิโตสุภาสิตาชยาวาชาเหตามังกลมุตตมังมาตาหิโตปะทานังพุทธดาระสสังฆโหอนาคุลชะคัมมันดาเหตามกลมุตตมังดานัญชธัมมจริยชัญญาตกานัญชสังฆโหอนวาจานิกามานิเหตามังกลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาชสัญญโมอะปมาโดชดัมเมสุเอตัมกลมุตตมังกาลโวจนิวะโทจะสันตุติจักตะยตากาเลนะธัมมังสวนังเอธัมมังกลมุตตมังกันติชะโสวชาสันตาสมนานันจดาสนังกาเลนะธัมมสังฆาชาเหตัมกลมุตตมังทัพโพชะบรมจาริยจาริยสัจจานะทัสสนังนิพพานสัจจกิริยาจเหตัมกลมุตตมังพุทธา
สโลกดาเมหิจิตังยัสสนกะปฏิยโสขังวิรจังเกเอตามังกาลมุตตมังเอตาดิสานิกัตตวานสาบาตมปราชิตาสาบาตโสติงกะจันดิตังเดสัมังกาลมุตตมังดียังกินจิเวดังอิตวะหุรังวะสังเกสุวายังรัตนังปณิตังดันโนสัมมังอะติตตากะเทนะหิดัมบิบุเดรัตนังปณิตังเอเตสัจเจนะสวาติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิดังยะดาจักสักขิยมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาดิกิมชิหิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวะติโหตุยังบุดเสโตบริวานัยสัจจิงสัมมาดิมานันดาริกะยะมาหุสัมมาดินาเตนะสัมนาวิจติหิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวาติโหตุเยปุกะลาอะตัสตังปัสสะดาจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเทดากินัยยะสุกตะสัสสาวะตาเหเตสุตินานิมหาปารานิหิดัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวะติโหตุเยสุปยุรตามนัสสะภาเรนะนิกามิโนโกธัมมสาสนามิเตปาติปาอมทังวิกายลาดามุดานิบุติงบุตจมานาหิดัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวะติโหตุขีนังปุรานังนาวันนาติสัมภวังวิรัตจิตายติเกปวัสสมินเดขีนาปิชาวิโรลิจันนิพันธิเทรายตายัมบาริโปหิดัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวะติโหตุการณียมาตกุสเลนะยะทังสันตังอาบิสเมชะสาโกอุจุชะสุหุจุชะสุวโจชะสมุตวันนติมานิสัทธุสะโกชะสุบาโรชะหะปะกิโจชะสะลาหุกะวุติสันเทนทริโยชะนิปะโกชะหะปังคาโมโกเลสุวรรณนุกิโดนะจักขุรังสมาจาเรกินจิเยนะวิญยุปาเรอุปาวะเทยงสุขิโนเคมิโนหอนตุสาเปสาตาปันตุสุขิตาตาเยกิชินะนาบูตาทิตสาวะทาวราวะหันนวเสสะติกาวะเยมหันดามาจิมารัสกาหานุกัตุลาดิตาวะเยจาดิตาเยจดุเรวสันติอวิดุเรบุตาวะสัมภเวสีวาสาสาตาภวันตุสุขิตาตานาปาโรปารังนิโกเบตนะทิมันเยตกาตจินะกินจิบยาโรสนาปฏิกสัญญานัง
ยมัญญาสันตุกัมมิเจยมาตายตานิยังพุทธังอายุสาเอกัปปุตตมนุราเกเอวะปิสาบาบุเตสุมานะสัมบาวะเยอปริมาณังเมทัญชะสัมบาโลกัสสมิงมานะสัมบาวะเยอปริมาณังโอดัมมะโดจติริยจักสัมมารังอเวระอสัพพะตังทิตังจาระนิเสโนวาสยานโนยาวตาสวิกตมิโดเอทังสดิงอติเตยพระมะเมตังวิหารังอินนามาหุดิเตนชานุปะคะมะสีลวาดาสเนนะสัมปาโนกะเมสุเวเนยเกดันนาหิจักทุกขังบัสสยังปุณเรทิทิทุกขปัตตาจานิทุกขปยาปัตตาจานิปยาโสภปัตตาจานิโสกาหนตุสัพเพหิปานิโนเอตาวตาจาหัมเหหิสัมปะรังปุญญสัมปะรังสาเพเดวะนุโมดันตุสัพพสัมปาทิสิทิยาดานังดาดาตุสัทธายสีลังรักขันตุสัมปันดาบาวันปิรตาหนตุกาจันตุเทวทากตาสาเบบุตาบาลาปาตาปาเจกานัญชยาปะลังอรหันตานัญชเตเจนะระคังบันดามิสัพพะโสจายันโดโบริยาโมเลสักยานังนังเดวะตโนเอวันทวังวิชัยโยโหหิชัยยะสุชัยมังกเลอปราจิตตเกสีเสปัตตวิโปกาเรอภิเสเกสะภะบุดานังอากาปะบัมโมตติสุนาคาตังสุมังกังสุปัมบะตังสุโหติตังสุกันโนสุโมโหโตจัสุยิตังพรหมจารีสุปันทะกินังกายกรรมังวาจากรรมังบาดากินังบาดากินังมโนกรรมังบานิดิปาดากินาปาดากินานิกะวานาบันดาเทบาดากิเนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะอุกาสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณะทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณะทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะต
ติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักนะทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา This is the formal request for the opportunity to determine the 3 refuges and the 5 precepts. So this is an occasion, the Buddha established this as a form for the lay community to reaffirm one's commitment to living according to the qualities of wisdom, of truth and of virtue. Taking refuge in Buddha, Dhamma and Sangha essentially embodies these qualities. When we take refuge in the Buddha, we choose to be awake, to be aware. When we take refuge in Dhamma, we choose to live in accordance with reality, with nature, with the way things are. Taking refuge in Sangha is to choose to follow the path of virtue, the path of honesty, harmlessness, and respectfulness towards all beings. So this is a way of re-establishing our intentions, recognizing that all of us as human beings, we get lost, we get distracted, we drift off, fall asleep, get carried away, get upset, get excited, get irritated, get anxious. That's the way we are as humans. The Buddha recognized this. He was a supreme judge of human character and the way the world is. So he established these forms to help us to recognize where we get lost and to reset our compass, to reset our intentions to live in a skillful way. So those who'd like to join in with this, both here at Amaravati and then remotely around the country, around the world, then please do join in. If you wish to just sit and watch and listen, that's quite all right as well. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang saranang gacchami. Dhammang saranang gacchami. Sanghang saranang gacchami. Dutiyampi buddhang saranang gacchami. Dutiyampi dhammang saranang gacchami. Dutiyampi sanghang saranang gacchami. Tatiyampi buddhang saranang gacchami. Tatiyampi dhammang saranang gacchami. Tatiyampi sanghang saranang gacchami. Tisarana gamanang nitithang. Panati pata verapmani sikapadang samadhiyami. I undertake the precept to refrain from taking the life of any living creature. I undertake the precept to refrain from taking the life of any living creature. Adinadana verapmani sikapadang samadhiyami. I undertake the precept to refrain from taking that which is not given. I undertake the precept to refrain from taking that which is not given. Kamesu michachara verapmani sikapadang samadhiyami. Kamesu michachara
I undertake the precept to refrain from sexual misconduct. I undertake a precept to refrain from sexual misconduct. Musavada Veramani Sikapadang Samadhiyami. I undertake the precept to refrain from lying. I undertake a precept to refrain from lies. Sura meraya majappamadatana Veramani Sikapadang Samadhiyami. I undertake the precept to refrain from consuming intoxicating drink and drugs which lead to carelessness. Consuming intoxicating drink? Drugs which lead to carelessness. Yeah, that fifth one is always difficult. Huh? Imani pancha sikapadani sirena sugatingyanti sirena boga sampada sirena neputingyanti tasama silang visodaye. So usually we have the sheets with the 5 precepts and the Pali and English on them. We've neglected to put them out on the mats this week, but it's usually there for people to follow along with. But often it's the 5th precept that causes most trouble for most people. Not everybody. But when particularly this time of year, Christmas, New Year, there's a lot of alcohol flowing around. So when the 5th precept goes, then precepts 1, 2, 3, and 4 also take a bit of damage. So the 5th precept is like the brakes on your car. If the brakes are not working, then you could have a very troublesome journey. But if the brakes are working and in good shape, then when you need to stop, you can stop. So that keeping the 5th precept is like making sure that your brakes are in good order. So please take care of that during this Christmas season. You can do that. As I like to do every Sunday morning, this webcast puja, I like to consciously dedicate the blessings of our life in appreciation and for the benefit of all those nurses and doctors, care workers, social care workers, social care providers, the drivers, cooks, cleaners, all those who are doing everything they can to help look after the human community during this pandemic. This is a very testing and challenging times. People in the NHS are stretched to the limit. As I was saying earlier, the figures are up to about 120,000 new cases per day for the pandemic. So this is a lot of work for many, many people. So it's a great effort to help look after the welfare and the good health of everybody in this country. So we greatly appreciate the effort that is made, and that's something we consciously offer up the goodness, whatever blessings come from our lives here at Amaravati, to be of benefit to all those who are working so hard to look after the well-being of everyone in this country and around the world during these very, very challenging times. Also, today, 26th of December, there's a request for us to dedicate blessings for Mr. Tran Van Ngoy, who died on the 23rd of December in 2019, so 2 years ago, with the dedication, may he and all sentient beings be able to access the Buddha's teachings and be on the path to the end of suffering, with thanks and respect from Mimi Nguyen. So dedicate blessings for Mr. Tran Van Ngoy. Also, we'd like to dedicate blessings today, particularly for
Aunt Inga. That's just Sabina Dan and Leanna sending this message. We'd like to request blessings for Aunt Inga. She died on the 26th of December last year with the dedication, may her spirit be at peace and all her suffering transformed into light and wisdom. It's from Sabina Dan and Leanna for Aunt Inga. Also, Dana is being offered today with the wish, may the merit of the offerings today be dedicated to our son Prabodha, who turned 13 years on the 22nd of December. Also with the dedication, may our son and the rest of us in the family be happy, healthy, live long and be successful. That's from Prabodha's parents. Also, today, Dana is being offered by Peng and family, Peng of the Tan Nam's family. Mr. Tan Nam, who passed away 100 days ago, this is his 100th day memorial, so it's also offered with the dedication, may he realize the path of liberation and attain Nibbana. So that's from Peng and Tan Nam's family. Lastly, Dana is being offered today, and dedicating merit to Mother Mrs. Rose Harris, Dad Nivet Seong, and Dad Malcolm Harris. So we offer blessings to all of them today as well. So we will chant the Anumodhana, and those who'd like to do the Drot Nam, the water pouring, please just begin that as I start the chanting. Yatha varivaha pura paripurindi sagarang evamewa hitodinang petanang upakapati ichitang patitang tumhang kippameva samijatu sabe parantu sankappa chando pannaraso yatha manicho tiraso yatha Sabaroko vinasatu mate bhavat vatarayo sukhidikayuko bhava abhivadana siresa nichang vudha pachahino chataro dhamma vadandi ayuvano sukhang Balang adasime akasime nyati mita sakachame petanang dakinang daja pubekata manusarang nahirunang vasokowa yavanya paridevana natang beta namataya evang didantinyatayo Ayanchako dakinadina sangami supatitita dikaratang itayasa tanaso upakapati sonyati dhammo chayang nidasido petana puja chakata hulara balancha bhikkhunamanupadinan tumhehi punyang basuta anapakandi Bhavatu sabba mangalang rakantu sabba devata sabba buddhanupavena sada soti bhavantu te Bhavatu sabba mangalang rakantu sabba devata sabba dhammanupavena sada soti bhavantu te Bhavatu sabba mangalang rakantu sabba devata sabba sanghanupavena sada soti bhavantu te. People are very welcome to stay here in the temple to practice meditation. The monastery is open until 2 o'clock these days. Also, as I was mentioning earlier, the
The former library is now a hospitality room, so that should be warm and comfortable. And so if you wish to go and spend some time in there, if you brought some food to share or you want to have a time to chat with each other, then that's a good place to gather. It's bigger than the blue containers that we had. So in the former library there is now the hospitality room, so please do make your way there after you've spent some time here in the temple if you wish. Also, we have many calendars for next year. Please take a few, share with your friends if you like, and many Dhamma books in English and in Thai language. So anything that's interesting, please do help yourselves here in the lobby of the temple. So have a good day.